hamuna. Ba hami pe antong mandok unang do, tarlumobi tu hamu hulahula sagala dohot tulang sinaga di na ro mangadopi parmompoon ni dongan sahuta nami on. I ma hata nami do, mauliate ma. Raja, hulahula nami sagala laho pasahathon ulos saput. Saput ma tutu angka na uli, saput ma angka parjadian, parhorasan, di keluarga besar hami mangadopi tugu dison. Songon i tulang, nunga pasahat hamu tutu batang. Angka tutu ma sude angka na hurang. Jala boi tarida, ganjang barita na horas, ganjang muse barita gabe sian on tu joloan. Di pambahenanmu na uli na denggan i tulang, mauliate tu Tuhan. Asa juma 17 ma, juma 18. Hata poda, hata na uli na pasahatmu, dianggo hami ma i partonga ni sian. Jadi na roha, paling pudi ni na mampu on, mangke roha ma mampu. Ambil tanya. Jangan biasakan dia megang kepala, dari sini dipegang, kalau bau ya. Nah, dari sini, dari sini. Jangan dari sini. Nah. Suyuknya, bukan kepala dipegang, kalau bau. Selamat jalan ma jala hami tu keluarga na uda da. Uda. Uda, uda, selamat jalan ma uda. Di apala tingki on di parjongjong nami, i ma sian hulahulamuna sagala. Alai mangereng hami tu hamu angka gelleng nami, songon hata ni natuatua na mandok, martantan ma baringin, marurat jabijabi, molo pe so boi hamu saluhut umbahen hami mardongan ulos ris, alai molo hamu tong dohot di gonggom nami. Ima tutu. Di siala ni on, na boi tarpatupa hami di apala tingki on, i ma sian hami hulahula sagala. Na boi tarpasahat hami annon, boha do panjou nami, songon i ma na boi tarpasahat hami tu hamu gelleng nami, songon i ma pangidoan nami amangboru dohot tu namboru, sebelum hupasahat hami ulos on. Baru Sibonggoan pahompu, Sibio. Bio. Kapan itu? Kapan acaranya? Ya, sama so. Iya, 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 bawa. Nah, pas ada. Ya. Pas ada. Galang, udah berarti. Iya. Baik, sama mu. Romo, Romo, so. Na Juli, ha, Mas. Nah, dia. Sana dulu mana sih? Tambah langsungnya, Pak. Enggak masalah. Baru, Pak, ada dong. Oke. Coba tiga-tiga apa dengan kau dan yang kemudian parmasuli. Sama. Jadi, eda nami langsung berikut tentang pea di adopan tong. Hami pe na tarsonggot do hami, na hami pe salah informasi do mambege kabar sahat tu tulangmuna, didokkon naeng muli bereta ninna tu ahu. Jadi